I roto i te ʻāpī faʻahiti tātou te parau o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, fāriʻi mai tātou hōʻē o tōna mau tiʻa, James O, ʻia ora na. ʻIa ora na. Te uiraʻa mātāmua, inanahi nei te mahana mātāmua nō mē, ʻōroʻa nō te ʻohipa. Piti anaʻe ʻo pupu pāruru i niʻa e ono o te tītauhia o te fārerei i te hau fenua. E tē faʻahapa nei te tāpura, ʻua faʻahapa aʻena te tāpura huiraʻatira i te mau pupu pāruru, rave ʻohipa i te faʻaoraraʻa, tururaʻa ia Gaston Flosse. E aha tō ʻoe manaʻo? E parau hape roa te reira, nā mua roa, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, e parau hape roa te reira. Nō te mea, ʻua tupu parau mau te tahi rururaʻa i te mahana 5 ra, nō te faʻaineineraʻa ia i teie fārereiraʻa nō inanahi ra. ʻUa tae mai te mau tiʻa ʻōpupu atoʻa, tē faʻahitihia ra ʻua tiʻa atoʻa atu ʻo Angelo Frébault, e parau hape, ʻua ʻitehia ʻoia i reira nō te faʻahoʻiraʻa ia i te tāviri pereʻoʻo i te pū Matutu Tiʻarau e Matauʻi. I roto i te faʻanahoraʻa. ʻAita ʻōna tītauhia te rururaʻa, e rururaʻa nō nā te ʻōpupu pāruru. Terā, e parau hape roa nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻua faʻahoʻi ʻoia i tōna tiʻaraʻa i teie mahana nō te amoraʻa i te parau nō teie hororaʻa poritita. I roto i teie fārereiraʻa nā te mau tiʻa ʻōpupu, e faʻaineineraʻa ia nō te mahana mātāmua. ʻUa ʻite tātou e fārerei na te mau tiʻa ʻōpupu i te hau fenua. Nā roto rā i te faʻanahoraʻa a te hau fenua, i te pariraʻa ia rātou, e te faʻaineineraʻa i te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻatupu i te ʻōrureraʻa hau, ʻua faʻaoti te mau tiʻa ʻōpupu e ʻita rātou e fārerei i te hau fenua, te ʻohipa ia i tupu inanahi ra, e piti anaʻe, nehenehe parau hōʻē anaʻe, te STIP, e te tahi, te CSTP-FO, ʻoia hoʻi teie ia ʻāmaʻa e ʻaita e nehenehe parau teie ʻāmaʻa ʻōrure hau, inaha te tiʻa i teie mahana, ʻoia hoʻi ʻo Patrick Galenon. Teie rā ʻua piʻi na te CSIP, te ʻōtahi terā, e ʻoe tō ʻoe rima, CSTP-FO, atoʻa nā roto rā ia Frébault, ia, e hei maʻiti nō te tāpura huiraʻatira. ʻOia, parau mau roa, nō te mea, e aha te fā rātou i piʻi ai, ʻeiaha e maʻiti nō te tāpura. Nō te mea, ʻua haʻapāpū te hau fenua, ʻua haʻapāpū te peretiteni o te hau fenua, ʻia mana noa atu rātou i roto i te maʻitiraʻa, e faʻahoʻi faʻahou mai, tei te fare ʻāpoʻoraʻa rahi noa, teie ʻōpuaraʻa ture nō te mau faʻatuhaʻaraʻa, ʻaita i tātarahia mai i rāpae, tei ʻō noa, tē tīaʻi noa ra ʻia mana mai te tāpura huiraʻatira, nō te maʻiti e nō te haʻamana i teie ʻōpuaraʻa tā te mau rave ʻohipa i pātoʻi, 10,000 rātou i taʻahi nā roto i te mau aroa, nehenehe parau e, ʻaita tā rātou e nehenehe. ʻUa haʻapāpū na Edouard Fritch i roto i teie nei veʻa, e ʻua ineine rātou nō te tauaparau faʻahou, taui i tā rātou ʻōpuaraʻa ture mana. Pēneiaʻe nō teie nei tōna tauiraʻa, ʻua haʻapāpū mai ra, hou, i roto i te mau parauparauraʻa, e maʻiti rātou i te ʻōpuaraʻa ture tā te mau rave ʻohipa i pātoʻi na, terā ia te tumu rātou, nō te mea ʻua taʻahi rātou i roto i te aroa, ʻaita ia nehenehe rātou e haere maʻiti nō teie tāpura ʻohipa tā rātou e pātoʻi ra. ʻUa tono Gaston Flosse i te faʻahitiraʻa te parau nō te mau huehueraʻa i tupu nei i te matahiti 66, e tupu atoʻa mai te mea i toutou e manuia mai. ʻAita, manaʻo na au e, i taua tau ra ʻua mau te mau ʻōpupu pāruru, te mau tiʻa ʻōpupu pāruru i te fare ʻāuri. ʻOia, parau mau. I tōʻu ra manaʻo e parau, e ʻere te parau haʻuti, ʻeiaha tātou e tāpeʻa i te reira, nō te mea ʻaita au manaʻo e ʻōpua ʻo Gaston Flosse, peretiteni o te Tāhōʻēraʻa, e tūʻino, e hāmani ʻino i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa tāna i faʻatupu, nō reira, ʻeiaha tātou e tāpeʻa i te reira parau. I te hepetoma i mahemo, ʻua pari na te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i roto i tāna vauvauraʻa manaʻo i te tāpura i te hoʻoraʻa i te mau reo, i te petaraʻa i te taʻata. Tē vai ra tā ʻoutou mau parau haʻapāpūraʻa? ʻOia, nō te mea e rave rahi tō mātou mau tiʻa nā roto i te mau motu, te mau tiʻa e vai ra i roto i te piha māʻitiraʻa. ʻUa niuniu mai rātou ia mātou nō te faʻatiʻaraʻa hōʻē hiʻoraʻa i Porapora, ʻua fāriʻihia te taʻata e haere māʻiti e tā rātou tāreta ʻāfata toru-taʻa, carte CPS ʻia parauhia, ʻaita e faʻahepo faʻahou ia te parau tiʻaraʻa taʻata. Nō te mea e ʻōpanihia e te ture, ʻua fāriʻihia rā, ʻātīrā, tē vai ra teie mau taʻata tō mātou i niuniu mai, tē vai atoʻa ra i niʻa i teie rāveʻa Facebook, te mau ʻohipa tano ʻore e ravehia ra, ʻeiaha atoʻa e moʻehia ia tātou, teie ia hororaʻa tā Yves Conroy, ʻua pāpū tātou i teie tiʻa, e ʻere teie taʻata i te pepe hurio nā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻua horo atoʻa na ʻoia i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, tei pāpū i teie mahana, ʻua horo ʻo Yves Conroy i teie mau huru raveraʻa tano ʻore tā te Tāpura Huiraʻatira. James, ʻo Mahanoa Mahana e toe ra, hau te hatuaraʻa, te piti o te hatuaraʻa, 14 te iʻoa, te taʻa ʻē ra te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te Tāpura Huiraʻatira. E aha te mau rāveʻa o tā ʻoutou, te Tāhōʻēraʻa e faʻaʻohipa nō te upoʻotiʻa mai i te tāpati 6 nō mē? ʻAita atu e rāveʻa, Esther, ʻoia hoʻi te haereraʻa ia e fārerei i te taʻata. Nō te mea e parau pāpū. E faʻatupu faʻahou te mau rururaʻa huiraʻatira i te pō. ʻAita, ʻaita, nō te mea ʻua faʻaoti mātou e haere i roto i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi, fārerei ia rātou, nō te faʻahiroʻaraʻa ia rātou te parau nō te māʻitiraʻa. E parau faufaʻa roa te māʻitiraʻa i tō tātou fenua. Teie māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi, te mau faʻaotiraʻa e ravehia i teie mahana, nā teie mau faʻaotiraʻa e arataʻi i te parau nō ananahi, te parau ānei nō te ʻohipa, te parau nō te mau ʻōpuaraʻa e fānaʻohia ananahi e tā tātou mau tamariʻi, e tā tātou mau moʻotua. Nō reira, e terā tā mātou fā, haʻamāramarama ia rātou, ʻua ʻite tātou i te mau nūmera, mea paruparu roa te taʻata i haere māʻiti, pēneiaʻe ʻua fiu paha mai tā ʻoe, tā te mau pāpaʻi e faʻahiti ra. Rātou, taʻahoa roa rātou te feiā poritita. Te reira, parau mau roa, nō te mea, ʻaita te manaʻo ra paha rātou e ʻaita tō rātou reo i fāriʻihia, tā mātou rā tuhaʻa, te haʻamāramaramaraʻa ia ia rātou, e ʻohipa faufaʻa roa teie māʻitiraʻa. James O, māuruuru maitaʻi tō ʻoe pāhonoraʻa i tā mātou tītau manihiniraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi.